Олай болса, Розамен бірге бір күнде гүлдердің табалдырығын аттаған әншіні шақырайық. Сол гүлдердегі таныстық, достық әлі күнге дейін жалғасын тауып келеді. Бір сәт өткен шаққа саясат жасайық. Қарсы алыңыздар, Сембек Жұмағалиев. За дирижерским пультом заслуженный деятель Республики Казахстан профессор Данат Ахметов. Жаз гүліндей назың қайда неке жана мұңайдым. Мен сүйеттің назың қайда жадыра жашырайлым. Жарылғымдай сағыныштан. Қайда сенің жақсы әнің. Жүрегімді жарып ұшқан. Дауысыңды аңсадым. Көрмегел айлар өтті жұлдыз бардым ай бардым. Кепкен назым қайда кетті қабағымнан айладым. Жарылғымдай сағыныштан. Қайда сенің жақсы әнің. Жүрегімді жарып ұшқан. Дауысыңды аңсадым. Малысқа сен жадымда қалмайсың. Қиындықта қалыспай қиялыңды жалғайсың. Қолмандықтың жайында сырласумен айталдың. Қарағайды қайындай қатар тұры жалғайсың. Сәулем, сәулем, сәулем кірш алмаған арымсың. Сезімдегі жалынсың. Басымдағы бағы жанарымда өзіңсің. Сәулем, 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 кір жалмаған арымсың. Сезімдегі жалғансың, басымдағы бағымсың. Домбыраның үні сен, жүрегімнің жыры сен. Жанарымның, жанарымның, жанарымның үні сен. Жаз күніндей жайнаған масадыдай жер су. Аққу қаздар сойлаған айдың жалқар көл солу. Өзгеріндей ен солу, өмірлік достың солу. Өзім сүйіп онатқан бәрініндей сен солу, сен солу. Дәмейді табаша, бал мәністі жәр солу. Таңғанырлық қарасам, талай апсал бар солу. Өзгеденде ең солу, өмірлікті сен солу. Өзім сүйіп онатқан, бәрінде сен солу, сен солу. Мен Роза екеуміз әлің бүгін дос, біз екеуміздің қарым-қатым жақсы. Творчество болсын, қай жағынан болса да, мен осы
рахаттанып келіп отырмыз Розан концерт шақырғанына мың да бір рахмет.